Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şifa dolu bir video paylaşacağım. Küçük çocukları olanlar çok iyi bilir. Özellikle okul çağlarındaki çocukların burun akıntısı ve öksürükleri çok fazla geçmez. Ve İbrahim Saraçoğlu'nun da dediği gibi kış alerjisi, kış aylarında oluşan burun akıntısı ve öksürükle görülüyor. Ben de çocuklarımda bu yöntemi deniyorum arkadaşlar, kullanıyorum. Çok küçük yaşta olmayacak çocuklarınız. Bunu kullanırken dikkatli olun. 3-4 yaşından sonra kullanılabilir arkadaşlar bu kür. Bunu böyle keçi boynuzuyla yapacağız. Şu şekilde, bu ölçülerde, bu boylarda 6 tane keçi boynuzunu güzelce yıkadım. Eğer keçi boynuzları şöyle büyük olursa 4 tanesi de yeterli olur. 6 tane keçi boynuzunu böyle küçük küçük kıracağım kendi elimle. Şu şekilde ufak ufak kırarsanız çok daha güzel özü çıkar. Böyle kırıyorum. Şöyle hepsini kıracağım. İçerisine 1,5 bardak su koyacağım. ...300 milimlik bardak arkadaşlar bu. Bununla şöyle dolu bir bardak koyacağım. Diğer keçi boynuzlarımı da içerisine kırıyorum. Bu tarif İbrahim Saraçoğlu'nun tarifidir arkadaşlar. Yine YouTube'da videoları var. Onlardan izleyip ben çocuklarımda kullanıyorum bunu. Kullandım daha önceki yıllarda da. Şimdi de sizlere bu bilgileri vermek istedim. Sizinle paylaşmak istedim. Ben hepsini kırayım. Sonraki aşamaya geçelim. Ocağımı yaktım. Suyumu üzerine koyuyorum. Kaynadıktan sonra, fokur fokur kaynamaya başladıktan sonra 8 dakika tutacağım arkadaşlar. 8 dakika iyice kaynaması gerekiyor. Bu şekilde fokurdamaya başladıktan sonra 8 dakika tutalım. 8 dakika güzelce kaynayacak. 8 dakika kaynayan suyumuzun altını kapatıyoruz. 20 dakika demlemeye bırakıyoruz. Yaptığımız bu çayı 20 dakika demledikten sonra bir bardağını şöyle alıyoruz. Bu bardakla 2 bardak gelecek şekilde koymuştum arkadaşlar. Bir bardağını alıyorum bu şekilde. Bunu sabah kahvaltısından sonra, bir tanesinde akşam yemeğinden sonra olmak üzere gün içerisinde 2 bardak içiyoruz. Bunu yine yaptığınız kış alerjisi için yaptığınız kürü 1 ay kullanıyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. İçerisindeki bu keçi boynuzlarını da yiyerek tüketebilirsiniz. Bunları dökmeyin. Bunları mutlaka yiyin. Bunlar çok faydalı. İshal olan kişileri ishalini kesiyor. Kabız olanların da kabızlığını gideriyor arkadaşlar. Bunlar lifli olduğu için bunları mutlaka tüketin. Bunlar çöpe atılmasın. Keçi boynuzlu kürümüz hazır. Bu şekilde yaparak yılda bir sefer, 1 ay bu kürü yaparak çocuklarınıza yardımcı olabilirsiniz. Şifa olsun diyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle yaşamda kalın diyorum.